রাজীব গান্ধী ইন্দিরা করে গেছিলেন সেখান থেকে দেশের 100 রাজীব গান্ধী ইন্দিরা করে গেছিলেন সেখান থেকে দেশের 100 Haikaban norok tini ojago family haikaban je o congress norok party kami haikaban norok dabuni bagai je khai haikaban norok ni man thai rokunu manani bagai je norok tini phai tong haikaban norok je amani le phai jamni omole thamani bagai khai jagi tong mainani huno haikaban norok oro je kendra habar ni bisingti rok norok je mani tong haikaban o jaga phai mani bisingti le haikaban norok ni tini thamani dabi ni bisingti norok o jaga tini cuma chini ade chibu mano chini tribal hoite kono PGB সরকার চলে সাতমাই চাকরি বছর আগে না নাইতা chini ade sinari mainai khemchu haikaban nongni congress party ni bisingti beskani chalata